kuna waida sayanga fomunungina kubanza onchima mya wonso wangeye yafana kadinge wakala Zola Zola kuluti dio maoncho no Zola Onge yempangi yakundi yaku Zola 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 kuluti dio maoncho no Zola Empangi za Mexico ngoma vimpi mweno metukoka mono weno luzeye Manuel Nsambo ndi ngave voka luka ngamwe kama futlo vengala monga ntani no Ngizi kamedi yake ndi ngaya hilo na yosungamena Empangi za me uno Zola tuvovele uno Alo widi vo Zola kuliti mawango tosavo Pana Venezuela, kivalendi kalambiko. Mana tutanga mwamu guanga vo tutanga. Ingana. Masonama, munankanda nzambi. Utomatalo nkanda nzambi. Mana tumvovanga muno ke maseve sako. Malongi mamana mvananga. Mwetu tumetala unakanda nzambi. Tutala munankanda Angana, Kingana, Ngana kumie tanu, Munanlonga akumie ensambwadi. Ale masonekene, utomagwa. Mbote elonga dia makaya dina yo Zola, ke mungombe amazi yo lumengo ko. Mon empoté le vova, mieux vaut de l'herbe pour nourriture, là où règne l'amour, qu'un bœuf engraissé si la haine est là. Comment qui en pangizame? Le wadiaka. Le tuma wadiaka, ngana, kumi. Mon longa kumie zole. Ame masonekene. Lumengo, lubundu monwa, ntantani, Ozola, kufuka, makujuka, avomambi, maonso. Mon empoto, je le vova, la haine excite des querelles, mais l'amour couvre toutes les fautes. Par exemple, vanatuino. Moto tadi makaya lembe lezo pana Venezuela kati vana vene engomba mvimba vana vazaleo maji vana vene lumengo nzami kazoleo huko tina lundumuka kuma vana vena oluzolo vana vene ozola ndole popa vana vene ozola kembi keikalanga ko olumengo ke lukalanga ko la haine Vana Venezuela, le tomagwa. Watu wale bakala, omosi, mwivi, oyua zole, ndoki. Omwivi nkumbani kakala, ngwa dima. Yani wafane nkumbu ya mwivi wakala nga kuna kongo da belezi, angwa lima. Yani wafane nkumbu ya ina, angwa dima. Mwivi ya katula. Omoso yu wakala ndoki, nkumbu, nga mukasa. Yani pia wafane nkumbu, kwa ayingi banzi, baboke nga mukasa, watu elanga enyoka. Ya waole, ntuka Kongo. Kuna Kongo da belezi. Bayali wangu ampe kwao. Onto hotela, olukeni. Ya waole, omwefi kufu, empangi ya mawewa, na we mwene, twenda.
kiamalo benakwene balwaka batala kwa kuna bamone efata kanzi tete tuloka bana fata yenzala je tombote to vava madia wen ndoki kuvo ngeye mwivi ngeye njevo ngeye sapo sama dimadie kumuni ngako ngeye kala papa ngina kwezi omwivi ukotele mfuta ukotele kiana yensaku kalwaka omadioko yenguba kanti kodo shakule nguba kanti kodo vujo madioko yensaku mvimba wo kwetele kuvumba ngame twende tunaye madia tu tukona lekela lwaka vana vata baba kiki dia vatu mane kikwa njenda tu kikidi awe beleka bavene fulu bayokelo madioko yenguba benadia empangizame ofuku oyandi mwivi kuvo ngevo vangavo ongeye ondoki kuma yandi akakala ondoki volweke vano vovele vongeye lumbu jole ekantatu wayenda oyandi ke sakanangako kuva weyo ongeye ondoki aweyo yandi kuvo vingela kaka ombazi onshuka savo dilu keleko shuka savo ifata di ninga nene dilu omono fuid omono kayelele ko wawe omono omono fuid oya savo akwa kianga kaka belenge ntama bavididi kuma bazevo vovuna vyoka vole kaka kotu otumulukidi empangizame bele lwake ya kuna Kongo ekongo dieto lwake mate Kongo ake vako badiete nkala batagi badiete lukuchi yangandu balwaka embumbu bamwele embumbu banamata embumbu batavandambo bamona kaka kiana barabudila ngesomba ntama barabele esikolo wonu batala bamone kiana yakulu oyani ndoki kuva kwa mwivi ngeze mambo kote kiana mbangizame ongwadima ukotele kiana lwaka katoma tala omadioko analele enguba jenavana kati kezavujuliko kebana kebasimiri kutu kiana ko tala kaka baba ovutukidi ovovele kwa yani mwivi kwa yani ndoki savo unizulele njala kumanki savo kebato amado kematomogeleko enguba mekeza vujuliko savo voto vujile nguba savo ombaji seba savo yeto kuma kebasimire kiana kyauko ngeze savo nganguine kediamboko tuleka baba kiki awe njenza baba veno madia badidimpe kwa baba vene fulu ava holule kedemuka niko bavene kwa vana nganda okuma ke kufanga ko kufidi entanga sebeleka wangake ke yauko empangizame watu bajedo kota mna jinjo bantido leka banandambo njo anguda kama futa ibaleko yao le omwivi ongwadima yonganga mukasa banandambo njo anguda kama futa la baleka wanta wasu bakotele majinjo zao oyandi kuvo ongeyo omwini umpove sabo mono imwivi
kilendele ko baongembe onge undoki vangare mbimba wao ombaji dilu kivete karavana wata yani kuva mwana kinanga inge ko ombaji ova abadilu kediamuko kutumani fu okuma kutumani fu kibeni sabu fuku onganga muka sofa ikidi kuva monongeli ova ikidi unakwenda olweke vananzo antete unagunikina kawa kako watu bena vova bena seva savo watu bafudo tu sevo ke oyandi kuva keva uko vovu ukatukidi wele jake enjo kaka luaka vana kelo kawa kako watu bena vova bena seva venza kutwe ke wa ke oyandi kuva keva uko uvutukile diaka wele kuna kivungu kakedi wele kuna kola lwaka diaka vunikina wantu bena seva bena venza kaka ai savo nikeva uko omente diaka savo na mumu jiwao lwaka diaka vava savo wantu bena seva venja fayo tu sevo yani kuva ai ova avasavo kilendi kutu diambo ntuko kilendi kutuko vutekedi oyani mwivi ongwadi makuva we ombaje dilwe yani kuva ova avambumbu ova vatadiadi kulendi ko kuma lwaka kakova seva bena venja bena seva mokena bena seva lwaka kakova savo awe dile muntu kilendi kutuko kilendi teza kutuko kilendi kukota kutuko katuka onge kundo kiko mpaka yambula tuleka balele oshuka pesini vana zandize dina de jampa bana mbombo ishi bavende kwao akaba vana utatankento watekange enguba vana koko kakena kawenje ikatekange nguba onsusu fetifete ka ujidi dode nguba unakunkula awangensusu bediaka oyandi ngwadima yoyandi nganga mukasa benatala ovava ikafuendo oyandi tatankento nguba oyawo ovava benatala mawasu meta luta onsusu ujidi diaka unadode nguba heli kufu unakula onsusu yaikana keloka koka kune unajinga onsusu wele mbala ntatu weyambe yatala kaka ongwadi manjo benatala kwa ukaka mbala ntatu onsusu widiaka unadode kaka oyandi etatanga nzukufu onodi yongolo onsusu jo kwa kana ondoki kala kana kweke tukondoki kezako kumbakile ensusu yayi oyande nganga mukasa obakede enima koko muna mpacha nyoyo kuvo intanga efeni batala kaka enuni ya nene idi yange inatanga ensusu kisako kana webe bokelela nga muna kikongwe kumbukutu savo ivididi aba se mnandinga ka babokela nga kokombele mnandinga kaka mnandinga beleji bokelela nga kokombele o tatanke akafo kaka ondoki kunanduki kisako kumbakile nsusu ine batala kaka ayo kokombele ujidio bakiden susu owele yandi wa benatala kibensavo onsusu mento onsusu wele yandi kuvo ovele wa kwangwadima omone watu dila ngambe yani mosu umpe nensusu bana longa dia njoyo samono dia kwandikaka empangizame bana ngino mono
tutangile nkanda nzambi vana veno zola ondoki kalendi kota kutuko vana veno zola ya luzaisa omwivi kalendi meka kutuko kumenjo ya kangama ozola kukanga maonso safofu nilo zola tala kaka luaka vavana bena seva bena venza kele kawa kaka vo bena zonza avo mosho avo vavo kele yakala indoki o ngai dilo ngai o su kasavo dilo vana vata lukenge mfofo mieno empangizamu lukenge mfofo mieno lukenge mavangu meno zola kulitire maonso zola kulitire maonso kufuka nga maonso empangizamu vana ngino mono tutungo zola yote chikongo tukalenga meke manchizi tulekele vamoshi lukeba mwana mfofo mieno tunamo mwana wao tale mwana vimba unaka ndio ontunga wasandi kele kolaka ndio kalu nani kala ndoki keza kundile mwana ndio omwana kake kalu bala nganda omwana onete kwa kalu kumanki ngeyo o juide ekelo lukeba tutongozola vana vena wana nzambi wana mfumo wana mvangeto zola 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 kolotijo maonso no zola wa ule tomagwa onkunga nkaka Sheki tu jetele toujours
Salanga